Nyob zoo, lawv lais no peb tuaj mus ntse roob ntxig ua si. Peb mus ua teb tag ces peb rov qab tuaj lees dua. Thaij tus xim xev xij pem no. Peb tuaj nce Phu A Kaj, peb ua zog los peb tuaj nce Phu A Kaj. Mus ua zog los ces tuaj nce Phu A Kaj. Tsis ua cas, tsis ua yus ko. Tus no tub sab los. Tus no tub sab los tus no. Nws, peb saib peb nyiag tau ib tug qaib, peb nyiag tau ib pob mov. Ua niag qaib me zog yam. Tseeb li nws ho pheej yig, ub kis tsis nco qab, twb yuav ib tug tsib caug. Hais tias kuv yuav ib tug tsib caug, tab sis cov xiav nqaij ib tug 70. Qhov toj sab dhau. Koj hauv koj lawv saib kab ntawv hauv koj hais cas? Kab ntawv hauv koj ne? Tus L tus U, tus hauv koj ne? Lawv no kawg mas. Puas yog a? Peb tuaj saib no dua, peb no dua ncej puab qaib peb ntxeeg. Muaj laij tiag peb. Tab sis cov niag nqaij tsis nti qab kiag yom. Dej pov koj ib pliag peb sib faib. Ua nrog kua zig. Laiv ko taw nrog. Nej mam ua koob tis. Ua tag nrho tus qaib kheej. Twb kom txob mus kau zis deb deb no. Txhab rau nej tus qaib ntog txoj li os. Nplaws ntses rau. Ib pliag ces nws ntseeg tag ces nws khov mas. Ntawm nej ua koob tis. Laiv tus ncej puab. Peb ua liaj tag peb tuaj noj. Kuv ib leeg ua lawm. Xav mas tuaj yuav qaib lawv noj. Yog kuv ces xav ntsoov, twb kuv leej qhia kuv pom nws, pom nws tso, peb noj mov tag, yuav tag yuav luag tag. Noj mov tag plab zais zais he. Thooj mov cas pho di peb noj he yom, wb xav tias yuav ntau zog. Koj noj caj dab qab koj noj li ntawd na. Rau caj dab qab ntawd kuv noj caj dab. Qhov niag nqaij qhov ko qab tab sis kuv twb noj tag. Cas qab qab tab sis mas twb muab noj tag. Cov no nej tsis noj tawv qaib na. Tawv qaib hauv twb na. Me, kuv ib xoo lais lais. Lais lais ho qhov muag mas mob mob. Saib tus twg tus plab zais zais li, plab zais zais los peb tsis khev li. Plab zais zais tsis tso. Koj noj qaib qaib tag ces kho siab. Ua tau peb noj yuav qoj tag kuv tsaug zog tsaug zog kuv twb yuav luag tuaj tsis tau. No cov no cov mos mos. Kho siab tiag tiag, tseem khuam no.